¿Cuántas? 150 y tantos visitas. Which means... Que somos famosos, güey. A huevo. Con alma y con arte. Y con esta música de fondo. A huevo. Mi virgen. Aquí estamos con mi compa el Marco, que acaba de cumplir 24 años ayer. 24 years, you fuckers. Y es el más huevudo de aquí de la banda. No, güey, el más huevudo sería el baterista, güey. ¿Cuántos Tiene años que tiene? 32, güey. Ay, güey, no mames. Entonces, olvídenlo. Sí, yo soy segundo más chavo. ¿Qué pedo? Sería el segundo más chavo. Sí, de seguro. Pero pinche chango. ¿Qué pedo, güey? Ya te dijo lo de... ¿Cómo se llama? Me dijo que le iba a preguntar a su abuelita, güey. A mí me dijo que ya estamos, güey. Peinados para atrás y con raya en medio. Pues ni pedo, güey. Pero que si hay mucha gente nos la mamamos y que nos vamos a dormir allá afuera en el patio, güey. ¿Cómo? Pues yo ya tengo pedos. Vamos a ir con unas amigas a Cuautla, güey. ¿Cuándo? ¿Cuándo es? Semana Santa el jueves. Semana Santa, güey. Yo voy a estar de vacaciones en Semana Santa, güey. Voy a echar la huevo todo el día en casa. ¿Van a ir a Cuautla? ¿Cuautla? Vamos, está bien cerca, güey. Deberían irse a Mazatlán, güey, a Cancún. Pero ella tiene casa ahí, güey. ¿Cuautla? Ajá. Molo. Sounds like dirt. ¿Sigues grabando, güey? Yes, I do. You look so old, man. I do. Because of the mustache. No, ¿por qué no te lo dejas crecer, güey? I don't know. Déjatela crecer, güey. No, La güey. barba, güey, la barba. La barba, güey. No, imagínate si la dejara crecer. A ver a dónde te llega, güey. La barba, la barba, Me va a güey. llegar a la rodilla, güey. No mames, güey. Y luego te haces unas trencitas como Wayne Static, güey. Andas, güey. Estaría de pocos huevos. Nomás que al güey ya le sale cerradísima, güey. Sí, güey, no mames. Pero ni tanto, güey. Ese güey no le sale la del candado, güey, de seguro. Porque se ve bien lampiño del mostacho. Sale como a ti. Sí, güey. Quién sabe, güey, a lo mejor se rasura, güey, pero ya en unos días se le ve azul. Sí, güey. No mames, que azul. O verde, güey. ¿Cómo se ve? Verde. O como el Steph, güey. Tiene aquí todo rapado, güey, y su barbota de chivo, güey. Ajá. Ah, se ve bien loca, güey. Fuck. ¿Qué más? Mi ojo, güey. Me entró ceniza. Me entró Mm. 24 at all.